Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Kongaz küüyün Ayozlu Troiţa adına klisesinin hizmetçisi boba İvan. Zaman hayır olsun sizä, boba İvan. Hayır olsun. Hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün Kongaz küüyündän katılmaa deyni Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun, siz dä, ani teklif ettiniz. Nicä bileriz, yılın yanvar ayı pek zengin yortularlan. Büün, büük ayın 18-indä, sular çekederlär vaatiz olmaa. Yanvarın 18-indä hem dä 19-unda büük ayazmaların günü. Boba İvan, söleseniz, neçin sular vaatiz olêrlar? İlerki vakıttan biz şindi bakêrız iki yortu. Bir, Hristosun duumasını, bir dä Hristosun vaatiz olması. No ilk yıllar, ilk, ikinci, üçüncü vekta o yortu bakılardı bir gündä. O şindi biz deeriz büünkü gündä Богоявление. Bir deeriz, ani крещение, Hristosun vaatiz olması, no taa bir laf, Богоявление, Allahın peydalanması, Богоявление. Da ilk dokument var uje 370-inci yıldan Epifaniy Kiprskiy orada, вот, yazêr, ani büün dä altıncı, bu ayın altıncı günü, вот, 6-го по eskicä, a 19-unda enicä, накануне. Sularda nasıl olêr, вот, başlêêr nicä минуние olmaa. Nicä orada söleer, ani минуниели, şaşmaklı su götürer kendisini. Da alarmışlar, вот, sora söleerlär, ani gecä, nicä büünkü gündä biz klisedä ayozlêêrız, nicä dä, освящать ederiz, святить ederiz suyu, ilk yıllar yoktu bu. No insan gecä bu günä karşı gidärmişlär da alarmışlar sudan, da o su korunarmış, bozulmarmış yıllarlan, bir yıl, iki yıl, üç, taa zeedä. Allahtan o diil, ani вот biz, ama bu gündä ölä ayoz klisedä Hristos kendisi vaatiz oldu. O için dä bu gündä ölä olêr suylan. Su kableder целительный, ilaçlamak, ilaçlamak svoystvosunu. Da insan gecä alarmışlar, ili вот sabaalän uje alarmışlar sudan da kabledärmişlär büük fayda o sudan. Türlü hastalıklardan alışarmışlar. Boba İvan, dooru annadıysaydım, te bu suları, vaatizli suları, angılarını insannar alêrlar kliselerdän büük ayın 18-indä hem dä 19-unda, o bozulmêêr hiç bütün yıl. Bozulmêêr. İlerdän taa bu sölenmä, te, taa İoann Zlatoust, angısını bakêrız, вот, çeketti o kendi slujeniyasını, вот, 300-üncü yıllar, dördüncü vekin ikinci payında, o da söleer bu için, ani вот gecä yarısı ölä olêr, ani sular diiştirer kendi svoystvosunu, diil sade klisedä, ama herbir, вот, deredä, herciktä da insan çerpat eder, alêr, da bozulmêêr, var diil sade bir-iki yıl, ama çok yıllar, çok yıllar, вот, ölä te başka su var nicä bozulsun, a bu su bozulmêêr. A nasıl onu sölemää, вот, sade, ani, вот, nicä deeriz rusça, вот, благодать, Allahın ii vergisi onu ölä yapêr. İnsanın fikiri yok, nasıl kaplasın bu işi, ani bu svinţit sular var nasıl dayansınnar bütün yıl da hiç bozulmasınnar, ama Allahın işi o büüktür. Boba İvan, kilsä kiyatların yazılarına görä, ayozlu İoan Predteça bitki proroktu, angısı haberledi Mesiyanın gelmesini. Maasuz o da İordan deresindä Kurtarıcıyı İisus Hristozu vaatiz etti. İoan, naşı onun için söledi İisus Hristos. Açan onu uje kapadıydılar, bän alacam biraz taa bu yana, o uje kapalıydı. Yolladı kendi uçeniklerini Hristosa da deer: ya gidin da sorun, sän misin, osa başkasını mı bekleyelim? Da açan o uçeniklär geldilär Hristosa, o söledi onnara: gidin, bu voprosu açan sordular, vot o dedi onnara: gidin da söläyin İoana, te naşı siz görersiniz, sakatlar gezerlär, körlär görerlär. Da ne mutlu te o adam, angısı ani ikircimdä olmayacek, сомневаться olmayacek bendä. Da açan o uçeniklär gittilär, sora обращаться oldu, döndü insana da dedi: kimi siz gittiniz görmää пустынный, yaban erdä? Adamı, ani paalı rubalar mı giiner? O adamnar yaşêêrlar vot dvoreţlarda, vot büük evlerdä. Vot kimi gittiniz görmää? Vot трость ли, vot bir sazı mı, ani lüzgerdän sallanêr? Osa proroku mu? Hem da söleyim sizä, ani proroku hem taa büük proroktan, neredä onun için söledi prorok İsaya, ani o var ses yaban erdä, vot uluyan, голос вопиющий в пустыне, который говорит: уготовайте, hazırlayın Allaha yolu. Herbir bayır eri, vot, alçalsın, herbir uçuk erlär, vot, dolsunnar da hazırlamaa yol Allaha. Vot te Hristos onun için söledi, ani o var hem büük insandan duvan bu erdä, hem büük adam. Neredä o yakışıklı oldu vaatiz etmää kendi Allahı, Allahın Oolu, neredä başka proroklar, onnar sölärlär sade yıraktan, ani te gelecek Mesiya, a İoan Krestitel, o kendisi gördü hem dä yakışıklı oldu kaldırmaa elini, koymaa, vaatiz etmää Hristosu. Ölä yazêr apostol, evangelist Matfey dä, Mark ta, İoan Krestitel 30 yıldan sora, açan tamannandı, o çıktı, Allahtan ona ses geldi, ani bırak, o yaşardı o vakıtta da пустынный erdä, vot, yaban erdä da, açan dedi, çıksın da başlasın nasaat etmää, hazırlamaa insanın üreklerini Allahın gelmesinä deyni. Da çıktı İordan deresinä, vot, yazêr, Вифаваре, близ Енон, где много было воды, neredä varmış taa derin su, derä, neredä taa çok suymuş. Da baararmış, проповедовать edärmiş, nasaat edärmiş, ani pişman olsunnar hepsi, vot, getirsinnär pişmannık meyvalarını. Da fariseylerä sölärdi, ani çeketmesinnär demää, ani, ay, bizim bobamız Avraam. Neredä, если siz getirmäzsiniz pişmannık meyvalarını, Allah istediini yapacek te o taşlardan da. Nu, o orada sölärdi, ani te o язычниклerdän dä, angısınnar, ani bilmärlär, taa tanımardılar Allahı, inkinat olmardılar bir Allaha, de te o taş, ani getirmeer meyva, onnar taa dönmedilär Allaha, te onnardan da Allah istärsä, istediini yapacek kendisinä evlat. Taa islää getirin pişmannık. Da çoyu gelärdi ona, vatiz olardı. Da Hristos da tamannandı, как раз açan ona da 30 yaşını tamannadı. Geldi Galileyadan, yazêr evangelist, ani geldi Galileyadan. Neredän Galileyadan? Nazarettan. Neredä, açan o İosiflän Mariyaylan kaçtıydılar Egipetä, da sora geldiktän sora o korktuydu Vifleemdä поселяться olmaa, vot, erleşmää, orada yaşamaa. İosif Mariyaylan evladı aldılar da gittilär Allahın angelinin haberinä görä, vot, gittilär, vot, на север, vot, Израиля, erleştilär orada Nazarettä. Nazaret, если aldıynan başka laflan, это ветвь, bir filiz. Da te oradan geldi İoana. Da vasledi. Хотя İoan onu durgudardı, deerdi, ani: "Sän mi bana gelersin? Bän lääzım sendän, bän sana lääzım geleyim." Da savaşardı onu durgutmaa. Ama Hristos ona dedi: "Вот, brak şindi, biz şindi lääzım yapalım herbir dooruluyu." Da o kabletti onu, vatiz etti, incä daldırdı onu suya da çıktıynan sudan İoan gördü, ani yukarıdan iner bir guguş, da işitti sesi, Bobanın sesini: "Bu var benim sevgili oolum, angısında var benim ii, благая воля, вот, ii istämäm." Çok saa olun, boba İvan, ani bölä derindän annadêrsınız, ilerlederiz kendi programamızı. İisus Hristosun vaatizliindän sora çekedildi bütündän vaatizlik. Herbir pravoslav uşakları, angıları bu dünneyä gelerlär, vaatiz olêrlar. Vaatiz edersiniz onnarı siz, popazlar. Da bölä biz hatırlêêrız Kurtarıcıyı, kabledip Onun vaatizliini canımıza. Hristos yazêr Evangeliyada, ani kendisi vaatiz etmärdi, onun uçenikleri vaatiz edärdi. Da bir erdä sölener, если siz kabletmäärsiniz vaatizlik, если не родитесь от воды и духа, не можете войти в Царство Небесное. Yok nicä siz giräsiniz gökün padişahlıına. Bu var bir условие, ani çekettirmää deyni духовный Allaha görä, вот, yaşamayı, духовный yaşamayı. Biz herbir erdä vaatiz ederiz. Küçük tä olêr ölä, ani büüklär dä geler, angısıların bu vakıda taa vaatiz olmadılar, hepsini vaatiz ederiz. Herbir, вот, te naşı olardı eski baalantıda, Ветхий Заветта, o vardı bizä deyni прообраз. Прообраз, а прообразом, vaatizliin прообразı, o vardı обрезание, когда, açan evladı, çocukları, 8 günnük uşaa yapardılar onun üstündä обрезание. Da açan taman Hristos geldi, o kendisi dä kabletti o обрезание. Sora gösterdi, kendisi gösterdi örnek, ani diiştirdi. Naşı o vaatizlik, açan adam daalêr su içinä, ondan gösterer, ani o öler eski yaşamak için, günahlı yaşamak için dä çıkêr o sudan eni yaşamaya Allahın laflarına görä, Allahın izinnerinä görä. Boba İvan, isteerim sölemää çok saa olun, ani büün getirdiniz Ayozlu İoan Predteçanın ikonasını bizim studiyamıza, hem dä getirdiniz svinţit suyu çaşkanın içindä. Te isteerim söläsiniz, ne kadar kuvet var te bu svinţit suda, angısı büün bulunêr te bu çaşkanın içindä bizim studiyamızda. Hem dä nicä onu dooru kabletmää? Onun kuvedi büük, no hepsi bunnar olêr sade te ona, kimin var inanı. Если adam inanmasa, вот, ona deyni Hristos da çok kerä даже, вот, açan ona yalvarardı, naşey yapmaa, saalık versin, ilaçlasın, alıştırsın. O deerdi, вот, inanêrsın bana? Da deerdi, ko olsun senin inanına görä. Bu ayoz su, angısı, ani başka türlü называется, ona deniler агиазма. Агиазма — это o laf греческий. İlerki vakıtta агиазма, вот bu lafı sölärmişlär diil sade, bak, ayoz suya. Агиазма, o var святыня. Ayoz iş. Ayoz iş. Neçin grek dilindä ayoz, o святой, агия, вот, святая, а агиазма — это o var святыня. Агиазма, te stavroza da var nicä demää, ikona da var nicä demää, ayoz suya da, вот, miruya da, ama sora başladı, укорениться oldu, te bu taa pek suda, ayoz suda, angısı ani ayozlanêr İordana karşı, bu Hristosun vatizliinä karşı. Bizdä te iki kerä освящаться olunêr su накануне, на вечере, или başka türlü deyäz, вот, сочельник. Büün, te büünkü gündä 18-indä ili eskicä 5-indä yapêrız suların üstündä вот великое освящение воды, büük ayozlamak. Hem dä sabaa уже genä slujbadan sora kendi günündä, вот самый день освящение воды. Nicä taa ileri söledim, ani ilerki vakıtta yoktu bu, no seftä bunu çıkarttı Pötr Gnophevs, angısı ani vardı monah Konstantinopolda. No o vardı monofizit, o eretikti. No если büünkü gündä var nicä sölemää, ölä вот креативный o. O çok çıkardı. Благодаря ona o klisedä вот çıkarttı вот dört iş, bir ani официально, вот публично или вот всенародно совершать, okumaa molitvaları, призывать etmää Allahın adını suyun üstündä. Sora çalmaa her kerä, taşın biz klisedä deersin: «Паки и паки миром Господу помолимся», со deersin: «Пресвятую, пречистую, преблагословенную», вот, te bu Божьей Матери призывать etmää herbir ikteniyada. Sora üçüncü, «Верую» herbir slujbada çalmaa, neçin deyni o sade yılda bir kerä Büük Cuma günü o okunurmuş. Hem dä dördüncü, освящение мира, vatizliktä açan biz использовать ederiz, вот, «Мирую». O te ondan çekiler. İlktän, nicä söledim, ani yoktu bu, no ondan çekettirildi. Neçin iki gün освящаться olunêr bu su. Bir вот накануне, в сочельник, bir dä 19-unda вот yanvarın. Neçin deyni bu iki praktika, bir константинопольский, вот, практика византийская, bir dä иерусалимская. Konstantinopolda her kerä свинцит olunardı, вот это таинство совершали, вот великое освящение, büük освящение, накануне, на вечерне. A İerusalimdä в самый день. Sora вот yavaş-yavaş вот, geçeräk çok yıllar başlanıldı, вот, açan geçti уже bizä Rossiya, ilktän византийский tradiţiyaydı, sora вот biraz вот иерусалимский, ну, sora уже kuruldu, ani iki gündä, diil prosto. Bir te büün okundu, вот, oldu, вот, liturgiyanın önündä, вот, вечерня, и вечерняdan sora, после литургии, sora sayêrsın, ani вот te, вот, вечерня уже sabaakı günündä, вечерняdan sora bir kerä освящаться olunêr su, hem dä bir dä sabaa, yortu günü. Angı ayazma, вот, insan çok kerä sorêr, angı ayazma taa büük, Ajun ayazması, İordan ayazması, iki ayazma da bir çinnin совершаться olêr, вот, kuvedi bir türlü. Hep o molitvalar okunêr, nicä hep te büün это biz уже girdik te o yortuya, Hristosun vatizlik yortusuna. Boba İvan, dooru annadıysanız, hem dä büünkü, hem dä yarınkı suların vatiz olması, söleyecez, ani onnar bir kuvettä. Da. Onnar kaavi bir türlü. Da, yok nicä sölemää, da, ani büünkü ayazma, söleyecez, ani o taa kaavi, ne kadar yarınkı, Allah yardım edärsä, etişärsä, da genä sular vatiz olaceklar. Ama te söleseniz, nasıl dooru herbir insan yaklaşsın bu svinţit suya, bu ayazmaya? Çoyu deyni bilmeerlär. Giderlär, kaplarlan alêrlar, klisedän gelerlär evä. Aaç karnına mı lääzım onu içmää, hem dä ne soy dua lääzım biz belli sölemää, alıp ayazmayız. Çünkü da, var, var dua. içecek suyu. Самое главное bu iştä, вот, nicä ilkin temicik söledim, inannan, hem dä благоговение. Sendä açan var, inan deyecez, havez var, inan. Onu, вот, благоговейное отношение к святыне. Biz alêrız da ölä bizdä kurulu, ani almaa ayazmayı aç karnına. Nicä rusça deeriz, вот, натощак. Но var исключение. Если adamın var zoru, если o hastalandı, orada уже bakmêêrsın. Diil lääzım bakmaa, o любой момент, если adamın varsa zoru, o onu kableder, içer. İlkin nafrayı mı almaa, osa ilkin ayazmayı, o diil принципиально. Nasıl da yapmasan, burada diil günah. Da biz onu alêrız, da koruyêrız. Вот, taa islää ölä, вот, bir neredä gezilmää, вот, olsun islää, ani, вот, o kapta yazmaa, ani, aşan ayazma, или onun büük ayazma, крещенская вода, ani olmasın ölä, ani kim bilmeer, içerdä, вот, evdä, ani sıbıtmasın neresi, boşaltmasın, вот, diil islää erä. Ani belli olsun da, Var mı nicä zeedeletmää ayazmayı deyecez? Var nicä. Var nicä. Hem ayazmayı kullanılêr adamnara da, karılara da, açan по каким-то объективным причинам onnara düşmeer komka. Açan te komka adama, вот, naşsin, вот, i taa düşmeer ona vermää komka, ona veriler antidor, hem dä büük ayazma. Te bu insan, angısı hasta, siz mi verersiniz onnara izin, ani onnar sürecez içsinnär ayazmayı iidiktän dä sora? Bän sanêrım, ani izinsiz onnar yok nicä bu işi yapsınnar. Biz söleeriz, если büünkü gündä var nicä, вот, serbest, даже var ölä, вот, примечание, богослужебное примечание, ani kimsä deer, ani, a, te bän büün iidim, bän yok nicä alayım büün içeyim ayazma. Büün her erdä serperiz, her erdä kuşlara, ayvannara, içerlerä, var nicä iidiktän sora da, neredä büün свинстолные sular her açıkta, nicä, вот, söledik. Diil sade klisedä, ama her erdä, даже te gideriz, вот, dereyä dä, her açıkta var. Boba İvan, rametli anam da, rametli bobam da sölärdilär, açan sular svinţit olêrlar, diil lääzım yıkamaa. Bän isteerim ki bu studiyadan siz taa dooru, taa derindän söläsiniz, kaç gün insan yıkamasın giysi deyecez. Çünkü bileriz, ani var ölä kanon, ölä yazılı klisä kiyatlarında, yıkanmêêr bu günnär. Var herbir yortunun предпразднество, var попразднество. Bu büük yortular, один из, bir, вот, büük yortuların biri bakılêr, вот, her kerä tölä birär afta yortular. Но büünkü gündä, вот, если biz bakarsak te büünkü gün, sabaankı günü, уже islää nicä пренебрегать etmääsek. А если var angısı, вот, taa благоговейно относится olêr, ona taa bir-iki gün, вот. Но особенно, вот, büün hem dä Hem dä yarın. Da, te bu iki gün, yani. Ну, üçüncü gündä orada İvan Vatizecin собор Иоанна Крестителя, вот, genä büük gün. Genä büük yortu. Если bu yıl, то уже, вот, sora da уже pazar girli, ama, вот, 18-indä, 19-unda, açan sular vatiz olêrlar, ozaman. Da, da, İoann Krestitelä biz, hristiannar, bakêrız, почитать ederiz, hatırlêêrız. Taa ozaman yıkanmamaa hem dä yıkamamaa giysi. Taa islää. Boba İvan, bilersin, ani sıkça küçük uşak, açan duuyêr, kabletmeyincän vatizliini, o diil raat, baarêr hem dä aalêêr. Ama kablettiktän sora vatizliini uslanêr, raat uyuyêr. Bunu neylän bu baalı, söleseniz? Bu nicä rusça, вот, замечать eder, вот, esaba alêr. Esaba alêr, вот, çoyu. Diil спокойно, вот, diil raat uşak. Sora vaatizdiktan sora, вот, çoyu даже, вот, neçin даже beklämeerlär 40 gündä, ani, вот, uşaan raatı yok, vaatiz ederlär da, вот, sora esap alêrlar, ani uşak raatlanêr. Biz, diil ani bizdän, biz bunu приписывать ederiz, вот, nicä Allahın kuvedinä. Açan призывать ederiz Allahın adını, daldırêrız onu suya, da o уже girer Allahın sürüsünä. O olêr Allahın sürüsündä, Allahın klisesindä. Neçin deyni o zamanadak o diil Allahın sürüsündä. Хотя anası, bobası beki, вот, vaatizli kliseci, но biz ona taa komka vermeeriz, taa, вот, bişey, вот, tainstvolar onun üstündä совершать etmeeriz, da пока vaatiz etmeyecez. Da açan уже vaatiz kablederiz, bir taa уже o yakışêr уже, вот, onu komka da verdirmää ona. Da biz vaatiz ederiz küçük kana. Но и var angısı ölä neredä beki yaşêêr, вот, не имеет, yok onda возможность, da geçer yıllan da sora geler da, вот, vaatiz ederiz, vaatizlik kableder. Но raatlık göreriz kendimiz dä, ani raatlanêr uşak. Kendim dä mama olarak bundan karşı geldim, açan kızım küçüktü. Ne kadar baarardı gecä-gündüz, ama açan vaatizliini kabletti, uslandı, uyardı gözäl. Bu Allahın kuvedi uşaa iner dä verer ona raatlık, koruyêr onu fenalıktan, fena. Fena işlerdän dä. Düşü dä doorulêr uşaan, ölä çirkin işlär şen görmeer. Zem deerlär, uşak vaatizliini kabletmeyincä türlü gelärmiş çirkin düşlär ona, ölä insan söleer. Ama açan vaatizliini kableder, ondan şen hepsi bunnar kaçêr da uslanêr uşak, çekeder başka türlü. İlerki vakıtta var ölä, vardı ölä, ani вот biz bileriz, ani vaatizliktä prost olunêr adamın günahları. Da çoyu, даже ayozları, вот, Григорий Богослов, İoann Златоуст, вот, onnar vaatizlik kablettilär büük yaşta. Neçin deyni, вот, наверно, стараться olarlar, savaşardılar, ani çoyu savaşardı, ani вот duyardılar, açan уже yıfkalık, ani вот te, beki ölüm adında, ozaman kabletmää vaatizlik, ani ondan sora taa olasın sän günahsız, da если sıra gelärsä, ne zaman sän gitmää, gidäsin oraya pak. Da neçin deyni vaatizlik kabledäsin sän, bir taa уже lääzım Allahın laflarına görä, Allahın izinnerinä görä yapasın. A bölä, если braktıysın sorama vaatizlii, daalêrsın suya, ondan sora sän nicä te uşak olêrsın pak, günahsız. Neçin deyni ölä yazêr kniga Деяния апостолов, 22-nci glavada, 12-nci stihtan, de, муж именем Анания пришёл ко мне, вот, апостол Савл yazêr, вот, апостол Павел, до этого Савл, de, что ты медлишь, naşey sän oyalêêrsın, kalk, pişman ol, hem dä vaatiz ol, da prost olsun senin günahların. Da çeket yaşamanı pak sayfadan. Da. Nicä taa ileri sölediniz, boba İvan, vaatizlii kabletmää deyni var nasıl herbir yaşta. Elbetki, taa dooru hem dä taa islää, açan uşak bu dünneyä geler. Olduysa da ölä, ani küçüklüündän uşak kabletmediysä vaatizliini, var nasıl bunu yapsın taa sora da, deyecez, taa büük yaşta. Neçin, boba İvan, küçük kızçaazlar, angıları gelerlär bu dünneyä, vaatizliini var nasıl kabletsinnär bir aydan sora, ama çocuklar diil taa ileri 40 gündän? Ne yazêr kilise kiyatları bu iş için? Neçin sorêrım? Çünkü insanın arasında biz belli ölä bir adet oldu, ani kızı var nicä 3 afta olduunnan giderlär vaatiz etmää. Ama çocuu bekleerlär maasuz 40 gün olsun. Şindiki bizim büünkü gündä, вот, eni baalantıda bu yok. Biz vaatiz ederiz kızçaazları da, kızları da, çocukları da, вот, 40 günädek. Bu var eski baalantıda ölä, açan karı getirer dünneyä durêr evlat kız, o bulunêr period onun paklanması, o insanın taa zeedä, ne kadar, если o getirärsä dünneyä çocuk, duudurarsa, вот, o insanın paklanmak vakıdı taa kısa, taa az. A если onda, вот, kızçaazsaydı, onun paklanmak vakıdı taa zeedä. Besbelli, ondan çekiler narseydi, ama biz vatiz ederiz hepsini, ne zaman, вот, bakmêêrız, вот, kız mı, çocuk mu, 40 gündän sora, 40 gün adıkta vatizlik kableder. Saa olun, ani annattınız derindän, bilecez neleri dä orada. Neçin lääzım hem ne verer vatizlik herbir hristiyana, neçinki bileriz, ani büük fayda olêr diil sade insanın güüdesinä, ama büük fayda olêr insanın canına da. Te nicä söledim, ani adam vatizlik kablederäk, o girer Allahın sürüsünä. Ama onsuz o yok nicä denilsin Allahın evladı. Hristos kendisi gösterdi bizä örnek, kendisi vatiz oldu. Apostollar vatiz edärdilär. Sora, ondan sora koyardılar ellerini o adamnarın, insannarın başlarına, kim ani o daalardı. Da onnara inärdi Ayoz Duh. Kim vatizlik kabletmärdi, o yok nicä участвовать etsin klisenin tainstvolarında. Yok nicä участвовать etsin ekmek paralamasında, вот, kırmasında, вот, в таинстве Евхаристии. Это самое главное. O не имеет участия в преломлении хлеба и не может, yok nicä içsin bir çaşadan, если o vatizlik kabletmärse. Neçin deyni, kim adam, angısı ani vatizlik kabletmedi, onun называть eder, ona, o insannara dener, вот, оглашенные, которых, angısınnarı üüredärlär, вот, üürencilär, onnarı в течение долгого времени, вот, beki aylarlan, yıllan onnarı hep üüredärlär истинам, inan dooruluklarına. Da onnar gelärlär klisä, vardı nicä klisedä slujbada, duada dursunnar, sade bir vakıdadık. Açan Evangeliya okunêr, sölenêr, толковаться olunêr Allahın te o laflar евангельский, Evangeliya laflarını, da sora okunêr bir ekteniya, da açan diakon çıkêr da söleer, лица, те, которые оглашенные, kim ani оглашенные, kim ani diil vatizli, çıkın. Çıkın klisedän. Neçin deyni onnar diil члены klise, как бы, kardaşlar, вот. Onnar da düşmeer bulunsun евхаристический kanonda. Onnar lääzım çıksınnar da dursunnar притворда, или же onnar durardılar ölä bir, вот, erdä, onnara okunardı, bir adam, чтец или, вот, bir diakon, onnara o annadardı, вот, üüredärdilär onu, okuyardılar Allahın laflarını. Onnar vardı, называться olardı, denilärdi оглашенные. Onnar diil vatizli. Da açan onnarı görärdilär, ani onnar уже inanêrlar, bilerlär, вот, naşey onnar kablederlär, naşey onnar isteerlär kabletmää, bilerlär Allahın izinlerini, zapovedleri, sora уже допускать edärlär onnarı vatizlää. Neçin deyni, если sän уже vatizliysin, sän уже lääzım постоянно geläsin kliseyä, lääzım постоянно her pazar bulunasın klisedä, без уважительной причины, вот, sän düşmää kalasın evdä. Neçin deyni, если sän bir kerä, iki kerä, üç kerä gelmediysin kliseyä, то уже вот soruş olardı, neredeysin sän? Если sän gelmeersin, то lääzım çıkasın, da açan sän gösterecän kendi уже diişilmeni, ani sän, вот, pişman olêrsın, вот, neredäsä, вот, gezdin, или sän, yoktu senin zorun da, вот, o için sän gelmedin, то lääzım durasın da, açan popaz görer, ani sän уже diişilersin, sora seni уже enidän kabledärlär. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sizin aklınıza getirmää, ani Gagauziya gün-gündän programması yaklaştı sonuna. Hem taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani Büün bizdä studiyada bulundu Kongaz küüyün Ayozlu Troiţa adına klisesinin izmetçisi boba İvan. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.